Horas ma di hita saluhutna. Tapungka ma parsaoranta dohot Tuhanta di manogot ni ari on. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 39, ayat 1, 2 dohot 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Endehon hamu ma Debata, puji hamu ma goarna, palendas hamu ma dalan di Ibana, na marhureta halongan, Jahowa do goarna, jala marolopolop ma hamu di jolona. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, ajarhon ma tu hami aturanmu, unang tadingkon hami, patonggor ma matanami, asa hutanda hami hatuaonnami na sian Ho i. Pargogoi ma hami marhitehite hatam, padao ma sian hami nasa poda na lipe, sai togihon ma hami di angka dalanmu, asa hutanda hami Ho hangoluannami, manang mangolu manang na mate pe hami, marhitehite Tuhannami Jesus Kristus Anakmi. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma na tarsurat di Rom bindu 8 ayat 28. Alai taboto do, saluhutna do manumpak tu na denggan di angka na marholong ni roha ni Debata, angka na nijouna sian tahi na hian. Antong rap mangido gogo ma hita tu adopan ni Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, na badia jala na bonar, parasi jala partalop ni roha jala na basar do Ho. Sai marpangulahi ma roham mida hami. Dibahen i sai sesa ma sude dosanami. Ndang adong na hupangasahon hami dungkon asi ni roham. Hatigoran na nipatupa ni Anakmu do hupangasahon hami tu jolom. Dibahen i, pasonang jala apuli ma hami, angka na hinongkop ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Ise be mangulahon angka na nipillit ni Debata? Debata do na mamintori. Ise do na mandabo uhum hamagoan? Kristus Jesus do naung mate. Alai ndada holan i, naung mulak mangolu do jala di siamun ni Debata do Ibana mangondihon hita. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tangihon hamu ma hata ni Debata turpuk epistel di hita di ari Minggu on, i ma na tarsurat di Markus bindu 1, mamungka ma i sian ayat 1 sahat ro di 8, tajaha ma marganti soring. On ma mula ni barita na uli ni Jesus Kristus. Soara ni na manjoujou di halongangan, pature hamu ma dalan ni Tuhan i, pahornop hamu ma sidalananna i. Jadi ruar ma sude pangisi ni tano Judea ro di sude halak Jerusalem, manopot ibana jala dipandidihon do nasida di batang aek Jordan, dung ditopoti be dosana. On do jamitana, na ro ma sian pudingku na gumogo sian ahu, na hurang tama do ahu paunduk ahu, mangkarhari tali ni sipatuna. I do sahatna, martua do na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano on. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na nitubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di pangumuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i, pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Tingting di hurianta di bagasan minggu on, i ma Minggu tanggal 14 Desember 2025. Topik ni jamita, manghalungunhon Debata hatuaon ni angka na porsea. Na parjolo, goar ni minggu. Ia goar ni minggunta sadari on, i ma Minggu Advent na patoluhon, lapatanna manomunomu haroro ni Kristus. Na paduahon, na sorang, di ari Kamis tanggal 4 Desember 2025, nunga dibasabasahon Tuhanta sada dakdanak baoa di keluarga Amang Orlando Simanjuntak, Inang Susan Silvia Novalin boru Nainggolan. Maringanan di Jalan Manyar Dalam nomor 257, RT 001, RW 001, Rengas Ciputat Timur, Banjar Bintaro Jaya, NPJ 2054. Hipas do dakdanak i songon i nang natorasna. Na patoluhon, padidion na badia, sadari on Minggu tanggal 14 Desember 2025, di parmingguon pukul 7.30 WIB, patupaon ni hurianta do sakramen pandidion na badia tu tolu halak dakdanak baoa sian tolu keluarga ruas ni hurianta, i ma na parjolo Eugene Philips Timothy Siahaan, anak ni keluarga Amang Mikael Ganda Doli Siahaan, tubu ni Inang Okto Nurbaya Iksifani boru Simangunsong sian Banjar Godung. Na paduahon Fabian Sachiel Matondang, anak ni keluarga Amang Federico Samuel Matondang, tubu ni Inang Mika Tania Valencia boru Napitupulu sian Banjar Bintaro Kodam Depsos. Na patoluhon Hotasi Jose Rilendra Simangunsong, anak ni keluarga Amang Henry Daud Simangunsong, tubu ni Inang Valencia Bina Natalia boru Sihombing sian Banjar Bintaro Jaya. Na paopathon, kebaktian Natal Sikola Minggu dipatupa di ari Sabtu tanggal 20 Desember 2025, i ma Natal Sikola Minggu kelas kecil pukul 9 WIB, Natal Sikola Minggu kelas besar pukul 17 WIB. Pinangido tu angka natoras asa manjujui ianakhonta sikola minggu mandohoti acara Natal i sesuai dohot jadwal. Jadwal lengkap perayaan Natal ni hurianta boi ma taida di tingting naung adong di hita. Na palimahon, Natal gabungan kebaktian sore. Parmingguonta botari di ari Minggu tanggal 21 Desember gabe dipadomu tu perayaan Natal gabungan remaja, naposo bulung, pelajar sidi, dohot kebaktian sore. Songon i ma tingting di hurianta di minggu on, Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna. Horas ma di hita. Sai hutagak do Tuhanku, sai masihol rohangku, diharoro di Tuhanku, songon ari dungna i. Sai mardongan holong-holong, huria manangkap Ho, Maranata, Tuhan, amen. Sai tibu ma ro. Las ni roha ndang hapala, longang ni rohangki, dung didok soarana, sai na Tuhanta i. Sai mardongan holong-holong, huria manangkap Ho, Maranata, Tuhan, amen. Sai tibu ma ro. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Hata ni Debata di minggunta sadari on, Minggu Advent na patoluhon, i ma sian buku ni Panurirang Mika, bindu 7, ayat 7 sahat ro di ayat 13. Tapaihutihut ma inang di bagasan rohanta be. Na lom ni roha martangiang tu Jahowa. Alai anggo ahu, manatap tu Jahowa do, jala dihalungunhon rohangku do Debata ni hatuaonku. Sai tangihonon ni Debatangku do ahu. Unang ho marlas ni roha, ale musungku, mida ahu. Ai tinggang pe ahu, sai hehe do ahu muse. Ai hundul pe ahu, nuaeng di bagasan haholomon, Jahowa do panondang di ahu. Usungonku do rimas ni Jahowa, ai dompak Ibana do ahu mardosa. Paima dibadahon Ibana badanku, jala maruli uhum ahu dibahen. Sai togonna do ahu sogot tu hatiuron, idaonku do hatigoranna. Alai idaon ni musungku ma i sogot, jadi humpupan ni haurahon bohina. Ibana naung mandok tu ahu, di dia do Jahowa Debatam? Marsombusombu ma matangku marnida nasida, dung hona luntak songon gambo di alaman. Nunga ro ari parpaulian di parikmu, ari parholangan ni patikmu do i. Ari haroroan ni halak do i tumompot ho sian Asyur, dohot sian angka huta ni Misir. Jala sian Misir sahat ro di batang aek, jala sian laut tu laut, jala sian tor tu tor. Alai gabe halongonan ma tano i, ala ni pangisina, binahen ni parbue ni pambahenan nasida. I ma sahat ni turpuk. Ya, slide 1. Amang inang, molo marbilangbilang hita, tapaihutihut na masa. Anggo hita sonang do dison. Alai Ingkon tongtong do hita marningot donganta. Ndang huboto sadia godang nuaeng gabe korban. Jala ndang huboto nasida marnatal i, songon i margampo, maraek, age puang. Masa hape songon i. Masa na so hea masa. Na amang inang, asa andap ondop hona umbuk tu na masa on. Molo taetong-etong ari on amang inang, Menghitung Hari, nyanyian Krisdawati. Oh, Krisdayanti ate. I ma da. Ala jorang ahu manonton ari angka artis i. Menghitung Hari. Taringot tu bencana alam i, mara na ro i, na masa i. Anggo ndang sala baritana kan mulai pukul 02 lewat 15. Songon panangko borngin i. Di tanggal 26 November. Jadi molo taetong 26 November, taetong-etong nuaeng. Molo paretonganku 26 November sahat tu 14 Desember, ari pa-21-hon ma on. Jala memang songon i ma. Nga didok on panjang do on. Alana molo ro udan, ndang adong maniopi, mangihoti angka urat-urat ni hau i. Ba molo ro tungkis aek sian banua ginjang, songon i ma mabaor. Anggo pasu-pasu tabo kan, sai mabaor ma Tuhan pasu-pasu. Oh, daong, aek magodang do. Aek bolon. Ndang adong be hau maniopi. Jadi molo ro aek tungkis ya, tumpah dari langit, ya begitulah. Jadi songon i ma situasi nasida. Halak mandok bencana alam, tetapi Petrus mengatakan ini bukan bencana alam, ini bencana ekologis. Jangan bilang Tuhan murka, Tuhan marah. Ini kan akibat kerakusan, akibat keserakahan. I do. Tacoba jo amang inang da, mangkilalahon na niala donganta. Bukan hanya bersimpati, tapi berempati. Jadi unang gotil donganmu. Molo memang gotil dongan, jolo gotil tanganmu. Hansit do, ba unang gotil donganmu. Berempati, mangkilalahon jo. 21 ari ma nasida songon i. Marnatal pe, ba ia aek i ma songon i. Godang do kesaksian angka barita na masa sian bencana banjir i. Nian anggo korban banjir on kan ndang holan di Sibolga, daong. Nga meluas on. Medan pe tong do hona ronda muse, ndang huboto boha i. Nga mulai nangkok aek i. Ba hita pe sai dao ma. Ya, sai dao ma. Ala on, aha do, pengaruh ni cuaca do, siklus iklim do on, siklon. Salah satu peristiwa angka kesaksian na boi taputihi, alana mulai kan godang do medsos boi tapaihut-ihut, molo ringgas hita paihut-ihut barita na masa, anggo holan manonton aha do, TikTok do angka goyang aha do, bah, ndang dapotna i. Salah satu amang inang da, songon on ma. Adong do piga-piga angka korban i, korban banjir i, memang adong do na mate. Adong na mate kan, maup. Adong na dapot bangkena, adong so dapot. Jadi yang meninggal, yang hilang, yang luka, macam on nuaeng. On taringot tu angka korban, malua sian aek magodang, alai mate. Ternyata godang do angka donganta i, angka tondokta i, na di tolu propinsi ma tondok, na tong do dapot do na di Provinsi Aceh, Sumatera Utara dohot Sumatera Barat. Alai tahatai ma jo donganta di huta. Alana mudarta do i, tuturta do, tondokta do i. Jadi piga-piga ari na masa, sonari adong 21 ate. Dung saminggu ma na masa i, ala gotap do, ponggol dalan i, ai ndang holan aek magodang, tanah longsor, dohot angka dalan na sega. Putus hubungan dengan luar, i do tong persoalanna. Anggo putus cinta, ndang holan masalah. Sambung lagi, kembali ke ref. On putus jalan. Na amang inang, adong ma beberapa pengalaman kesaksian yang sangat miris. Beberapa keluarga pendeta, omakna mate, sungkun-sungkun alani aha mate. Mati bukan karena banjir, tapi mati kedinginan, mati kelaparan. Mate pe ndang dibereng anakkonna, hape anakna pandita do. Jolo adong ma habongna kan, asa boi habang imana. Amang inang, na hudok songon on, pengalaman, on piga-piga na di pengungsian, di toba-toba i, di dolok-dolok i. Laho pe tu dolok, olo sipata tong do longsor, jadi ndang adong kas jolma i. Nangkok pe tu dolok, ai tong do, olo sipata, ado, longsor, marurus. Dolok i, ndang holan bunga-bunga do angka bulung-bulung i. Dolok i pe marurus. Amang inang, ini kesaksian korban banjir ini ada di Tapanuli Tengah. Mate omakna, anakna pandita. Ndang dibereng. Mati bukan karena mau alani banjir, tapi mati kedinginan, lalu sakit, lapar, ima. Jadi adong deba-deba on angka na korban bencana on yang bertahan hidup. Di sinilah seleksi alam, struggle of life, perjuangan untuk hidup. Ima tadok, boasa adong na bertahan, paima ro bantuan i, adong sian helikopter di Pandebo songon i, pasahat songon i. Boasa adong na bertahan, jala ujungna mangolu, malua sian hamatean. Alai boasa gabe adong malua sian banjir, alai ujungna mate. Ba mungkin mate ma imana alani ngali-ngalian. Mate alani haturaparon. Ndang adong sipanganon kan? Itu dolok-dolok do nasida. Nah, sonari songon on amang inang. Beberapa kesaksian orang-orang yang bertahan dan selamat dari bencana banjir itu. Jadi banyak di sana orang mati bukan karena banjirnya. Jadi malua sian baba ni babiat, gabe ro muse tu baba ni buea. Ndang si buea, si buea do. Oh, i do maksudhu buaya, i do tong. Jadi malua do nasida sian banjir. Alai mate alani ngali-ngalian. Mate alai aek-aek pe so adong. I boha songon di jolma. Na amang inang, aha na berengonta sian i? Aha do kunci boasa adong na malua sian aek magodang na mabaor i, selamat? Tapi kenapa ada yang akhirnya game over? Tapi kenapa ada juga yang selamat menunggu bantuan? Jawabnya amang inang, orang-orang yang selamat itu adalah orang-orang yang punya pengharapan. Jadi amang ulu amang inang, adong sahalak teolog Jürgen Moltmann. Dia seorang tokoh teolog dengan teori tentang the theology of hope, tentang teologi pengharapan. Dan dia kutip dari Roma 12 ayat 12 deh. Bersukacitalah. Ya, sabarlah dalam pengharapan. Jugulhon ma tangiang. Anggo ndang martangiang ingkon jugul do. Alai anggo tu na asing unang ma. Holan martangiang, dah, au jugul do, jugul. Au jugul martangiang do. Oh, anggo denggan. Na denggan i. Marlas ni roha ma mangkirim. Marbenget ni roha ma di haporsuhon. Jugulhon ma tangiang. Nah, kuncinya kenapa ada orang yang akhirnya selamat dari banjir dan selamat dari apa itu, ya, krisis itu, ya, kelaparan, kehausan, kedinginan itu. Karena mereka orang-orang yang punya, ya, tentu kata kuncinya itu tentu ya, iman, pengharapan, dan kasih, ya. Salah satu kunci yang dikatakan oleh Jürgen Moltmann dalam teologi pengharapan, The Theology of Hope, orang percaya itu salah satu hidup orang percaya adalah hidup yang berpengharapan. Anggo ndang adong pangkirimonna, selesai. Kan memang kan sanga do terputus. Terlambat do bantuan i. Jadi jolma i pe ndang binoto boha do mangolu. Gari on pe songon na male buhina. Dingin ma sai on, asa tor mangan siang tu lapo. Dok pala manogot tu ari pe nga mangkorok-korok sibuhonna. Anggo halak an da bah. Marminggu-minggu. Amang inang, on taringot tu pengharapan do. Jala memang Turpuk jamita di hita di bagasan sadari on, topikna tong do tentang pengharapan, ya. Berharap kepada Allah yang menyelamatkan. Mangkalungunhon Debata hatuaon ni angka na porsea. Molo di Bibel, di Alkitab, judul perikopna Nalum ni Roha Martangiang tu Jahowa. Tapi dalam terjemahan bahasa Indonesia lebih sederhana. Dalam bahasa Indonesia, judul perikopnya katakan, Pengharapan Baru bagi Sion. Pengharapan baru bagi Sion. Jadi tanpa pengharapan, ya selesai kita, amang inang. Na mangolu on ingkon marpanghirimon do. Jala marpanghirimon pe, marpanghirimon na mangolu. I do haporseaon i, iman, pengharapan, kasih. Anggo ndang na tolu on, ba ndang boi malua hita sian angka hamaolon. Laos i do na hita bereng. Next. I do soso-soso sian turpuk jamita di hita di bagasan sadari on. Bagaimana kita diajak berpengharapan yang baru, ya. Berharap kepada Allah yang menyelamatkan. Jadi kata kunci, amang inang, berharap kepada Allah yang menyelamatkan. Nah, taringot tu kondisi, ya. Molo taida na masa di tonga-tonga ni bangso Israel hatiha i, songon i na masa di tonga-tonga ni tingkinta di bagasan ombas on. Ya, situasi yang kita alami sama seperti situasi yang dialami oleh bangsa Israel ketika itu. Kata kuncinya memang, bagaimana keadaan bangsa Israel ketika itu? Bagaimana keadaan kita sekarang? Jawabnya, keadaan kita, kondisi kita saat ini tidak baik-baik saja. Itu fakta, itu realita. Kenapa ditutupi? Nggak usahlah drama Korea. Katakan saja sejujurnya, jangan ada dusta di antara kita. Jadi sama dengan keadaan bangsa Israel ketika itu, sama dengan keadaan kita saat ini. Bagaimana keadaan kita? Apa kabar? Nah. Keadaan kita sedang tidak baik-baik saja, amang inang. Nah, itu juga yang terjadi di tengah-tengah bangsa Israel, ya. Di kondisi kita yang mengalami banyak krisis, bangsa Israel, tingki i nasida menghadapi ragam krisis, krisis multidimensional, krisis ekonomi, krisis sosial, krisis politik, apalagi krisis partondion. Jala sandok, molo didok, nga mardomutuk, nga mardomutuk. Nga disi ma, mandus do sude. I ma kondisi nasida. Nah, alani i, amang inang, dison didok, mereka tidak tahu lagi harus berpengharapan pada siapa. Kepada manusia bisa kecewa, sebab tidak ada teman sejati. Nah, di tingki mangadopi hamaolon, mangadopi parungkilon, di bawah tekanan, tentu kita akan berusaha untuk mencari kelepasan. Nah, dison didok, kepada siapa kita berpengharapan? Kepada siapa kita berseru dan minta tolong? Nah, di sini katakan memang, ya, kalau kita berharap pada manusia, itu akan sia-sia. Amang inang, hujaha ma sada kutipan sian Nabi Jeremia. Di Jeremia didok songon on. Jeremia 17 ayat 5 dohot ayat 7. Songon on do hata ni Jahowa, marjea ma baoa na marhaposan tu jolma, manang tu bolon ni botohonna, gabe dipasurut rohana sian Jahowa. Jadi marjea do halak molo marhaposan tu jolma manang tu bolon ni botohonna, mangasahon, ya. Ayat 7. Alai martua ma baoa na marhaposan tu Jahowa, jala Jahowa haporusanna dibaen. Kebetulan ini ada ibu-ibu muda ini. Saya coba baca dalam terjemahan bahasa Indonesianya, ya. Ya, ini terjemahannya. Yeremia 17 ayat 5, ayat 7. Beginilah firman Tuhan, terkutuklah orang yang mengandalkan manusia, yang mengandalkan kekuatannya sendiri, yang hatinya menjauh dari Tuhan. Ayat 7, diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapannya pada Tuhan. Jadi, on do tangkas didok panurirang Jeremia tu hita. Dia do pelitonta? Naeng martua do hita, manang naeng marsea? Na rohangku ndang adong jolma na naeng susah da. Sude jolma naeng sonang. Tapi bagaimana caranya? Nah, alani do, tangkas do didok nangkin dison, di tingki mangadopi hasusahan hita, di tingki mangadopi hamaolon, mangadopi angka parungkilon hita, tu dia do hita marhaposan? Tu dia do hita mangido pangurupion? Tangkas didok, martua ma halak na marhaposan tu Jahowa. Jala Debata dibaen gabe haposanna. Nah, alani i amang inang, tangkas ma didok dison. Nangkin dipaingot tu hita bahwa kondisi kita sama dengan kondisi bangsa Israel dalam kondisi tidak baik-baik. Dan ingat, tidak ada kawan yang sejati, tidak ada lawan yang sejati. Yang ada kepentingan yang sejati. Tidak ada makan siang gratis. I do. Anggo jolma da bah, holong na marpambuat do. Holong mangalap holongna. Holong au. Ala holongku tu ho. Hape hita ndang songon i. Kasih agape. Ndang holong ala, ndang holong asa. Alai holong nang pe. Huhaholongi ho. Nang pe. Nang pe hansit rohangku. Ah, sabar iba te. Nah, next. Amang inang, tabereng ma taringot tu aha do dipangido tu hita. Nah, dison molo naeng taboto do songon dia kondisi ni bangso Israel hatiha i. Anggo taringot tu kondisi bangso on, sude do hita umbotoan, umjago do sian au te. Ai torus do godang angka barita kan, angka barita, angka medsos. Anggo sungkun, aha na masa? Ah, huboto sude. Alai hupatorang ma jo kondisi ni bangso Israel. Ya, molo didok hata secara singkat kondisi nasida nunga tung lumlam nasida. Lumlam lapatanna nga, ya, nga bermutuk. Jadi mereka menghadapi kondisi yang sangat apa, yang sangat memprihatinkan. Songon dia do kondisi ni bangso Israel hatiha i? Molo tajaha dison ayat na di jolona, disi dipatorang, molo dison tabereng terjemahan bahasa Indonesia ya, tapi bahasa Batak dikatakan, nunga tung siap jolma na daulat sian tano on. Jala ndang adong halak na tigor nanggo sada di tongatonga ni jolma. Tung saluhut nasida mangarop ni mudar. Sai masitaonon sambil do nasida be tu donganna. Girgir do tangan nasida mangulahon na roa. Tole pangarajai manggigil silehonlehon, mangigil silehonlehon. Jala panguhum manjalo sisip. Jala halak na bolon guru roharohana do mangkuling. Gabe marpiupiu hajahaton deba nasida. Nah, itu kondisi tadi kita bisa baca dari ayat di atasnya, ayat 2 sampai dengan ayat yang ke-6. Ayat na paonomhon amang inang, ngeri do. Boha do ngolu ni bangso i? Boasa didok lumlam, on ma kondisina. Ayat 6. Ai anak i paotootohon amana, boru i hehe dompak inana, parumaen dompak simatuana boru. Musu ni baoa i, i ma angka halak donganna sajabu. Jadi donganna do, ndang dongan matua, dongan marbada do. Jala marbada do, sude do. Anakna mangalo bapakna, boruna mangalo inana, apalagi ma parumaenna. Iya, marbada i do simatua boruna. Na sajabu masialo nasida. Jadi boha songon i, nga songon kapal tampo mas ate, paima karam nama i. I ma kondisi nasida di tongatonga ni keluarga, di tongatonga sosial, politik, di tongatonga ni ekonomi nasida, apalagi tongatonga ni hidup peragamaan nasida. Angka sipalessem, angka sipaulaula. Idaon na burju, hape. Ya, lebih baiklah. Jadi songon i ngolu nasida. Alani ma nang next slide berikut. Nah, di tongatonga situasi songon i, olo do tubu dua kemungkinan. Di tingki mangadopi angka hamaolon, mangadopi angka sitaonon, angka parungkilon na dokdok i hita, boi do tubu dua pilihan. Apakah kita akan bertahan dan kita akan menang. Atau kita akan jatuh, lalu kita akan berputus asa. Tontu na dipangido turpuk on tu hita, molo tung pe tongon ro taadopi rongom sitaonon, parungkilon, angka sahit, angka persoalan di bagasan ngolunta. Nah, pilihannya pada kita. Apakah kita akan bisa bertahan dan kita akan menang? Atau kita menyerah dan kalah, kita putus asa, gabe mandele, gabe mandate, gabe, aduh muse, mandele, mandate, i ma sude. Nah, pilihan pada kita, amang inang. Alani di bagasan turpuk on dipaingot tu hita, bagaimana sikap kita ketika kita menghadapi kesulitan dan juga pergumulan yang berat dalam hidup ini. Bukan hanya pergumulan, on ma didokna, ndang las ni roha na mardapot-dapot. Angka arsak do na mardapot-dapot. Ya, arsak ni roha na mardapot-dapot. Jadi mereka menghadapi krisis multidimensional. Nah, amang inang, next. Tadi saya katakan, tadi kita dihadap pada dua pilihan. Apakah kita akan jatuh ke dalam keputusasaan atau kita akan bangkit dalam harapan? Apakah kita akan jatuh terpuruk dalam kegelapan atau kita akan bangkit dalam terang Tuhan? Next. Nah, taringot tu ai, angka sitaonon di bagasan ngolunta, amang inang. Sebenarnya kita harus memahami nyanyian Kidung Jemaat mengatakan, "Suka duka dipakainya untuk kebaikanku." Kadangkala kita nggak mengerti jalan Tuhan. Ya, ada blessing in disguise. Halak Batak mandok, molo tonggi, unang pintor dibondut. Molo paet, unang pintor dibursikkon. Tadi saya bilang deh, orang Sunda bilang, hata bursik. Tonggi unang pintor dibondut. Paet unang pintor dibursikkon. Au na jolo sialang talmis do au. Molo lewat angka na tonggi-tonggi na talmis. On amang na talmis. Oh, umpangan do sapi es. Tonga borngin beta ho. Hape pagodangku na mangalang talmis. Gabe mancait ma. Ina ma. Nah, amang inang, kadangkala kita diperhadapkan pada situasi seperti ini. Tapi kita harus memahami, apapun yang terjadi dalam hidup kita, tentu Tuhan punya rencana yang baik bagi kita. Jala hea jumita kan, seumur hidup, seumur-umur, amit-amitlah. Sahali ma au di opnam. Hampir 5 hari. Huetang ia tong piga au do impus ni. Dirimpu, molo diboan tu rumah sakit, diimpus, nga sonang au, ndang modom au. Holan mangetong-etong i. Suster, itu kenapa itu lama kali, suster? Cepatkanlah. Iya, iya, cepat. Dung sa, hai bisa on, impus na on. Ih, ganti impus e. Suster, kenapa ganti terus? Ih, ini perintah dokter. Kamu mau sembuh apa enggak? Maksudhu, 5 ari au di penjara, di rumah sakit. Disi ma huboto, oh, perlu do hape kesempatan untuk me time, ya, me time with God. I'm with myself. I'm with God. Me time dengan Tuhan. 5 hari saya diimpus do. Ujungna marangan-angan au, marangan-angan, martangiang. Sai hupakusor-kusor songon ende ni inahanna di huta. Lulu-lulu rohangku, di dia do Debatangku. Hai, boasa pasombu au songon on. Tapi pengalaman sakit bagi saya sangat penting. Jadi jangan, halak Batak mandok da, molo tonggi unang pintor dibondut. Molo paet unang pintor dibursikkon. Na paet i do ubat, na huboto ubat paet do. Ite na. Anggo na tonggi-tonggi, tu dakdanak do i. Anggo tu angka na matoras, aslina ubat paet do. Nga hea songon i. Sampe sonari, amit-amit, ndang olo be tu mbok jamu i. Hea do au, sambiroto na birong i. Sogo rohangku. Ah, ndang huinum be jamu-jamuna on. Na paetan. Hape didok ma, itu bagus, Pak. Gini, ah, di ho ma i. Au, nga paet ngolungku, lehon ho muse sambiroto na paet. Maksudna, nang, sebenarnya kan benar ya, yang pahit itu kan bisa jadi obat. Nah, ini juga memberikan kesadaran bagi kita, kalau kita mengalami kesulitan, penderitaan, sakit penyakit, pergumulan yang berat itu, lihatlah itu bagian proses Tuhan membentuk kita. Ya, tukang periuk juga begitu. Dia ambil tanah, dia olah, dia bersihkan, Dia pukul, dia banting, dia bakar. Tapi kan untuk membentuk, ya, hasil yang indah kan, tembikar yang bagus, yang mahal. Emas juga begitu. Ingkon jolo dilala do i, ingkon jolo ditutung do i, ingkon jolo dileti api do i. Asa bolong taktakna. Molo tutu do ibana emas, semakin dibakar, semakin bersinar. Bersinar. I do. Alai molo ndang emas ibana, molo dilala ibana gabe marbirong, berarti palsu. Berarti cinta palsu. Next. Nah, dison ma taida amang inang, ketika kita menghadapi kesulitan, Mika paingothon tu bangso Israel i, asa manahan nasida, boha do mangkamonangkon parungkilon i. Boha do asa monang di angka parungkilon i. I do didok si Mika tu bangso Israel, supaya mereka tidak jatuh ke dalam keputusasaan, ya, hopeless. Tapi supaya mereka bisa bertahan, mereka bisa bangkit. Ya, next. Nah, ini katakan tadi, orang yang berpengharapan kepada Tuhan tidak akan dikecewakan, malah sebaliknya musuh-musuh yang merendahkan akan dilecehkan. Berarti kita amang inang da, dison didok Nabi Mika do tu bangso Israel tu hita, nangkin didok ibana songon on. Ayat 10, alai idaon ni musungku ma i sogot, jadi hungkupan ni haurangkon bohimna, ibana naung mandok tu ahu, di dia do Jahowa Debatam. Nah, di ayat na paualuhon tu ayat pasiahon didok, unang ho marlas ni roha ale musungku, ai tinggang pe ahu, sai hehe do ahu muse. Ai hundul pe ahu sonang nuaeng, di bagasan haholomon, Jahowa do panondang di ahu. Nah, inilah ajakan kepada kita, kalaupun kita mengalami kesulitan, mengalami krisis, mengalami pergumulan yang berat, tapi kita percaya, kita diajak tentang, ya, tapi tadi amang inang da, unang hita mangasahon gogonta, unang mangasahon, iya, kemampuan diri sendiri, ya, atau unang marpangunsandean tu gogonta manang marpangunsandean tu hagogoon ni portibi, tu jolma na beteng, na mora, na sangap, ndang pola i. Karena itu semua sementara. Semuanya akan berlalu. Tapi kalau kita berharap pada Tuhan, maka kita akan mendapatkan keselamatan. I do nangkin didok di bagasan turpuk on, taringot tu pangkirimon i, supaya kita tetap memiliki iman dan kita tetap berpengharapan. Jadi banyak kesaksian amang inang, na jolo si tsunami, adong dakdanak, gabe anak angkat ni si Krisna di laut. Itu berapa lama di laut itu? Di laut, ndang na ditombak i. Pertanyaan, kenapa kok bisa hidup? Karena saya percaya Tuhan akan jawab doa saya. Hanya dengan berpegang kepada itu pecahan-pecahan, apa, bongkahan kayu. Mangolu do na i, gabe anak ni si Cristiano Ronaldo. Mangolu waktu piga ari. Lebih 2 minggu itu. Bisa hidup orang 2 minggu di laut dia, nggak dimakan hiu dia. Tapi dia katakan, "Saya berdoa, saya percaya Tuhan pasti akan tolong saya." Maka saya berpegang pada kayu itu. Mangan so mangan ibana. Kalau kita nggak punya pengharapan, selesai amang inang. Tetapi kalau kita punya pengharapan, maka kita akan dimampukan Tuhan, kita akan memiliki kekuatan dan kita akan bangkit kembali. Nah, i do nangkin didok di bagasan turpuk on. Next. Nah, sonari hita masuk tu Minggu Advent na patoluhon. Minggu Advent na patoluhon. Jala marhite Minggu Advent on, dijou tu hita asa tongtong hita sude mangkalungunhon Debata hatuaon ni angka na porsea. Kita diajak supaya berharap kepada Allah yang menyelamatkan. Kita percaya kedatangan Tuhan sudah dekat. Misal kita Minggu Advent ketiga, berarti 1 minggu lagi kita akan masuk ke hari Natal. Jadi ini mengajar kita supaya tetap berharap kepada Tuhan, tetap berharap pada keselamatan dari Tuhan. Kalau kita berharap dan meminta pertolongan dari manusia, dari dunia ini, itu mengecewakan itu. Adong na mandok songon i, Atau le mamang, ai molo haduan, molo mangaridit anak boru ho, dului ma. Na boha do ma? Tole ma. Asal ma bagak, asal ma na mora, asal ma pistar. Kenapa gitu ma? Hau na bolon do pangunsandean, katanya. Hau na bolon do pangunsandean. Bereng ho do hariara i, tambak ni ompungmu. Alai unang salah hita, hariara pe, hau na bolon pe, di tingkina pe marumpak do. Nggak ada yang abadi. Nggak ada yang kekal. Kalau kita berharap dan berseru mengharapkan pertolongan dari manusia atau dunia, kita akan kecewa. Tetapi kalau kita berharap pada Tuhan, Tuhan tidak akan pernah mengecewakan kita. Tetapi kita harus berharap pada Tuhan. Jala i do di bagasan Minggu Advent patoluhon on. Kita diajak tetap berharap pada Tuhan. Apapun situasi kondisi kita amang inang, macam-macam saonari ate. Hira-hira aha ma na tahalungunhon, na tahirim, na tapangido tu Tuhan i. Adong halak mangido, ba, molo boi hatop ma imana sidung sikola-na, adong na mangido molo boi pintor hatop ma dapotan karejo dalan ni ngolu-ngolu, adong do martangiang molo boi pintor dapot ma sirongkap ni tondina, adong muse marpangidoan molo boi asa adong sinamot tu, na arga puang sinamot saonari, pinahan pe nga sadia saonari. Anggo kawin lari, songon so tabo be. Adong na mangidohon dung marumah tangga, molo boi adong ma jabunami. Dung adong jabuna, molo boi adong ma dakdanak da ba. Asa songon na ribur. Songon i ompungna kan. Molo ro pe ompungna tu jabuna, tor las rohana. Nang pe marbola sude angka keramikna so parsoalan i. Ndang marga i, ummarga do pahompungku. Alai adong do songon i ompung-ompung marhua ma tuson, burbar jabuku ninna muse. Nah, anggo i ndang huboto bah. Ompung ni ise ma i, ompung sitali do i. Ndang huboto, ndang songon i marpahompu. Las rohana, burbar be tahu jabuna. Marragam amang inang. Tontu marragam do na tahalungunhon. Marragam do na tahirim. Marragam do na tapangido, na taparsinta. Macam-macam lah, macam-macam. Di angka na marsahit, mangkirim nasida, asa tibu ma, tibu jumpang hamalumon, ya kan, begitu ya. Jadi banyak sekali yang kita harapkan, yang kita rindukan, yang kita minta pada Tuhan. Kepada siapa? Kepada siapa kita meminta? Jawabannya, mintalah kepada Tuhan. Dan tetaplah berharap pada Tuhan. Pada waktu Tuhan akan menjawab. I do amang inang, molo tabereng dison, janjina, taringot tu boha do taringot tu angka bangso-bangso ro sogot tu Jerusalem. Bereng hita amang inang da, kota Jerusalem itu kota yang tua. Itu sudah dihancurkan beberapa kali. Tapi kota itu sampai sekarang masih berdiri tegak. Israel bukan bangsa yang besar. Tapi hari ini Israel adalah pusat dunia. Itu harus diakui. Ro marrongo ma angka bangso-bangso tusi. Jadi kalau dikatakan Tuhan akan memulihkan umat-Nya, benar. Tuhan akan memulihkan, paulihon, ya, membangun kembali kota yang sudah hancur berulang-ulang. Jerusalem masih eksis. Itulah janji Tuhan. Jadi Tuhan gak pernah bohong. Tuhan bukan parjanji koling. Dia akan tepat janjinya. Nah, amang inang, i do nangkin dipangido. Nah, parjolo, mari kita di Minggu Advent ketiga ini, mari kita berharap kepada Tuhan. Tuhan yang menyelamatkan, bukan yang lain. Yang kedua, mari kita tetap bersukacita dalam penantian kedatangan Kristus. Nah, kita bereng next. Ini, ayo, on, kobar banjir te. Ingkon pos rohanta, songon pengalaman di bangso Israel, nang pe kota itu sering kali, berulang kali, hancur lebur, luluh lantak. Tapi Tuhan berjanji, paulihonku do muse, pasuangonku do. Itu Tuhan buktikan. Makanya kota Jerusalem itu masih tetap berdiri sampai hari ini. Songon i na masa banjir on te, pos rohanta, pada waktu Tuhan akan memulihkan dan Tuhan akan membangkit kembali. Nah, ya, ini katakan tadi pengakuan bagaimana Tuhan akan memulihkan umat-Nya. Nah, kepada orang tua yang akan membawa baptis, amang inang, anak adalah titipan Tuhan. Anak itu bukan hanya adi, anak ayah dan ibu. Dek, siapa yang punya? Ada. Siapa? Adi. Adi siapa? Ayah dan ibu, Bang, katanya. Anak itu bukan cuma milik ayah dan ibu. Anak itu adalah titipan Tuhan. Karena itu, serahkan dia kepada Tuhan. Supaya dia menjadi pewaris, pewaris dari orang tuanya, pewaris kerajaan sorga. Kalau kita nggak serah sama Tuhan, Tuhan bilang, "Ini anak siapa ini? Ini anak siapa ini? Ah, nggak jelas, nggak kenal ini." Siapa yang dibaptis dan yang percaya, maka dia selamat. Jadi anak kita itu titipan Tuhan, amang inang ya. Ini titipan, ini valet parkir ini. Ibarat mobil mewah ini, titipan yang berharga. Selama Tuhan titipkan kepada kita, jagalah. Anggaplah Anda sebagai petugas juru parkir bintang berapa kita buat? Bintang 7 kita buat. Mobil-mobil Lamborghini lah. Itu petugas itu ketika disuruh, ini kan kunci, top ya, buka pintu. Mau kapan dia pulang, dia akan jaga itu. Kalau yang punya mobil nggak pulang, dia nggak pulang. Dia tongkrong gitu. Tapi kalau yang punya datang, diserahkan. Nggak dengan sedih, dengan sukacita. Silakan Tuan. Dengan harapan dapat tip, ya kan? Maksudnya begini, amang inang ya. Anak kita itu bukan, kalau Khalil Gibran mengatakan anakmu itu seperti anak busur panah. Dia bukan hanya milikmu. Tugas kita adalah mengarahkan, membimbing, mendoakan dia, memotivasi dia. Tapi juga artinya benarlah. Oh, pemanah itu harus mengarah presisi, kata Pak Kapolri ya, presisi. Anak kita bukan hanya anak milik kita, tapi anak itu milik Tuhan. Anak itu titipan Tuhan. Jaga dong. Jaga. Rawat. Jangan sampai rusak. Jangan sampai hilang, ya. Dijaga. Nah, tanggung jawab orang tua, amang inang, bukan sekedar, "Oh, saya kan sudah jaga anak saya." Jadi tidak cukup. Tanggung jawab orang tua itu bukan hanya bawa anaknya baptis, asa mangalap goar sian gereja, asa mangan-mangan non, maneat, nggak itulah. Tapi ada tanggung jawab lebih besar ya. Anak kita punya banyak kebutuhan. Mereka juga bukan hanya butuh makan, minum, baju, sekolahnya, lesnya, jajan, enggak. Tapi ada yang lebih penting. Bagaimana kita menanamkan iman kepada anak kita. Jadi anak itu dititipkan Tuhan kepada orang tuanya. Makanya HKBP yang boleh bawa terdidik orang tuanya. Nggak boleh tetangga. Tuhan titip sama kalian. Kalau kalian nggak bisa, Tuhan ambil. Oh, sorry ya, amang inang. Dao ma, na dao. Jaga itu. Tanggung jawab itu. Jadi kalau Tuhan titipkan sama amang dan inang, jagalah dia, rawatlah dia, asuh dia, besarkan dia, didik dengan baik. Tapi dia yang benar juga. Jangan bapaknya bilang A, mamanya bilang B. Nanti anak bilang C nanti dah. Didik dengan baik. Ajarlah mereka dengan ajaran dan nasihat Tuhan. Efesus 6 ayat 2, ya. Dengan ajaran dan nasihat Tuhan. Firman Tuhan itu yang paling penting. Anak kita pintar, tapi nggak punya iman. Kalau orang pintar nggak punya iman, nanti dia akan merusak dia, destroyer dia itu, bahaya dia. Harus punya iman supaya jadi anak yang baik. Nah, amang inang, pesan dari firman Tuhan ini, didiklah anak kita ini supaya dia mengenal Tuhan, supaya dia percaya pada Tuhan, dan supaya dia punya, ya, supaya dia tetap berharap pada Tuhan dalam hidupnya. Kalau kita didik anak kita dengan baik, seperti pohon dirawat, nanti waktunya akan berbuah. Didiklah anakmu supaya dia tidak akan menyusahkan masa tuamu. Jadi apa yang kamu tanam, yang kamu pelihara, itu yang kamu terima buahnya. Jadi, ya, ke depan setelah selesai membawa baptis, tanggung jawab orang tua adalah mendidik anak kita ini supaya dia menjadi anak-anak Tuhan dan menjadi kebanggaan. Amin. Kita berdoa. Mauliate ma Tuhan Debata Jahowa, nunga tung tangkas taripar hataM di minggu nami, minggu Advent na patoluhon on. Dipaingot Ho hami Tuhan di bagasan ngolu nami, asa tangkas hami Tuhan manghalungunhon Debata hatuaon ni angka na porsea, supaya kami selalu berharap kepada Allah yang menyelamatkan kami. Tuhan Debata Jahowa, pasupasu ma hataMi, asa anggiat marurat jala marparbue di ngolu nami. Songon i Tuhan Debata Jahowa, di bagasan tingki on Tuhan, tu Ho ma Tuhan pasupasu nami, sude nasa ngolu nami, nang keluarga nami, asa Ho ma Tuhan tongtong mamasumasu jala mangaramoti hami saluhutna. Pasupasu ma Tuhan sude angka ruas ni huriaM. Pasupasu nang sude angka naposoM, angka parhalado ni huriaM. Lehon Tuhan gogo di angka na gale. Lehon hahipason di angka na marsahit. lehon panghirimon di angka na di bagasan sitaonon, jala ale Tuhan nang apul-apul di angka na marsak na marsitaonon i. Songon i Tuhan Debata Jahowa di bagasan sadari on, las rohanami Tuhan. Dibasabasa do Tuhan sada dakdanak di tongatonga ni keluarga Amang Orlando Simanjuntak, Inang boru Nainggolan. Sai pasupasu ma Tuhan, dakdanak baoa naung pinalumaehon di tongatonga ni keluarga nasida. Songon i di bagasan sadari on, naeng patupaonnami Tuhan acara pandidion na badia tu tolu dakdanak sian keluarga Siahaan, keluarga Matondang, dohot keluarga Simangunsong. Pasupasu ma Tuhan dakdanak na naeng bona nasida manjalo pandidion na badia i, asa gabe anak na burju, anak na biar mida Jahowa, jala anak na tangkas gabe siboan las ni roha. Songon i pasupasu natorasna asa margogo laho marmudumuduhon ianakhon nasida. Songon i Tuhan Debata Jahowa nang di angka ulaonnami, secara khusus di angka kegiatan Natal na naeng patupaon di tongatonga ni huriam, pasupasu Tuhan asa selalu mardalan denggan. Songon i Tuhan, di bagasan tingki on hutangihon hami Tuhan angka ruas ni huriam, angka dongannami di bagasan parsahiton. Secara khusus di Amang G.S. Lumbantoruan na dirawat di Rumah Sakit Fatmawati, anakhonnami David Situmorang na dirawat di Rumah Sakit Pasar Minggu. Songon i Amang Jaintan Situmorang, Nyonya Ambarita boru Hutajulu, Amang Sintua Parulian Parapat, Amang Sintua Paris Nahampun, Alisi Adelina Pardede boru Sihombing, Saulina Sitompul boru Pasaribu, Nyonya Doktorandus Sihombing boru Manurung, Saur Butarbutar boru Sirait, Nurmala Sitompul boru Manihuruk, Desliana Marta Uli boru Sitompul, Emmi Manurung boru Siahaan, Nyonya I.S. Togatorop boru Simaremare, Raya Tiambun Siagian boru Siahaan, Erika Simanjuntak boru Sibarani, Sintua M.H. Sihombing, Inang Marike boru Siregar, Inang Uli Novianti boru Siahaan, Helmina Hutahaean boru Siagian, Nyonya Sintua Nadapdap boru Pasaribu, Amang Sintua G.P. Manihuruk, dohot Inang Sintua G.P. Manurung boru Sagala, Amang Iwan B.M. Tampubolon, Amang Doktorandus E.H. Pasaribu, Inang Emmi Hutahaean boru Siagian, dohot Amang Ridwan Ian Irianto Situmorang, dohot angka dongannami Tuhan, na tongon di bagasan parsahiton, manang dirawat di rumah sakit, manang dirawat di bagas, manang na ro di bagasan tingki on di bagas jorom. Asi roham Tuhan, tu Ho do hami Tuhan mangido jala marhaporusan, jala pos rohanami Tuhan, tuk do gogom dohot asi ni roham pamalumhon sian nasa sahit. Songon i Tuhan Debata Jahowa, marragam do Tuhan angka pasupasu las ni roha naung dilehonmu tu hami ganup marsadasada, nang ganup marsasaripe, di tongatonga ni ngolunami, di tongatonga ni ulaonnami, nang di tonga ni angka ianakhon dohot pinomparnami. Paingot hami Tuhan, asa tongtong hami Tuhan mandok mauliate jala mamuji goarmu. Songon i nang angka dongannami na marlas ni roha, na marningot ari hatutubuan nasida, dohot di ari ulang tahun parkawinan nasida. Tambai Tuhan ganjang ni umur di angka na marulang tahun. Tambai Tuhan nang pasupasum di angka keluarga na merayakan ulang tahun parkawinan nasida. Nang satongkin nari pe Tuhan, naeng patupaonnami acara sakramen, pandidion na badia, sai Ho ma Tuhan na patulushon. Marningot hami Tuhan secara khusus angka dongannami Tuhan. Godang angka dongannami na gabe korban bencana alam. Ho ma Tuhan na mangurupi nasida, Ho ma Tuhan na mampargogoi nasida, Ho ma Tuhan na pahothon jala patoguhon haporseaon nasida, nang panghirimon nasida. Jala Ho ma Tuhan na mamasumasu angka dongannami na mangurupi na gabe korban bencana alam. Annon pe Tuhan, mulak hami sian tonga ni bagas jorom, Tondi ma Tuhan na mandongani hami. Marhite Kristus Jesus jalo ma tangiang dohot sombanami. Amin. Tapuji Tuhanta, laos tapasahat ma peleanta. Laos ma hita amang inang tu sakramen pandidion na badia, marende ma hita. Kita berdoa. Ya Bapa kami yang di sorga, kami datang membawa anak-anak ini kepada-Mu. Kasihanilah dan terimalah mereka menjadi anak-anak-Mu. Berkati dan kuatkanlah mereka di dalam perjalanannya menuju kehidupan yang kekal, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Saudara-saudara, orang tua dari anak-anak yang akan dibaptiskan hari ini, dengarkanlah firman Tuhan Yesus. Pergilah, jadikanlah semua bangsa murid-Ku, dan baptislah mereka ke dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah Kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, Aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan, tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum. Dengarkanlah juga firman Tuhan Yesus seperti yang tertulis dalam Injil Markus. Lalu orang membawa anak-anak kecil kepada Yesus supaya Ia menjamah mereka. Akan tetapi murid-murid-Nya memarahi orang-orang itu. Ketika Yesus melihat hal itu, Ia marah dan berkata kepada mereka, "Biarkan anak-anak itu datang kepada-Ku, jangan menghalang-halangi mereka. Sebab orang-orang seperti itulah yang empunya kerajaan Allah. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa tidak menyambut kerajaan Allah seperti seorang anak kecil, ia tidak akan masuk ke dalamnya." Lalu Ia memeluk anak-anak itu dan meletakkan tangan-Nya atas mereka. Sekarang ikrarkanlah pengakuan iman rasuli kita. Aku percaya. Sekarang jawablah pertanyaan-pertanyaan ini. Pertama, apakah saudara-saudara menghendaki agar anak-anak ini dibaptiskan ke dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus? Jawabnya. Dua, apakah saudara-saudara bersedia membimbing anak-anak ini agar mereka mengetahui dan melakukan firman Allah? Jawabnya. Tiga, apakah saudara-saudara bersedia menyuruh anak-anak ini ke gereja dan membesarkannya dalam pengajaran Kristen Protestan agar mereka menjadi anggota jemaat yang hidup dalam Yesus Kristus? Jawabnya. Jika demikian, marilah kita menyerahkan mereka kepada Tuhan melalui baptisan kudus. Silakan satu-satu keluarga. Ejin Philip Timothy Siahaan. Aku membaptis engkau di dalam nama Allah Bapa, dan di dalam nama Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus, dan di dalam nama Roh Kudus. Amin. Tuhan memberkati engkau pada saat memasuki kerajaan-Nya sampai selama-lamanya. Amin. Dekat, dekat, ya. Hotasi Jose Relendra Simangunsong. Aku membaptis engkau di dalam nama Allah Bapa, dan di dalam nama Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus, dan di dalam nama Roh Kudus. Amin. Tuhan memberkati engkau pada masa memasuki kerajaan-Nya sampai selama-lamanya. Amin. Iya, kamu di atas. Ya. Nah, ini. Jatuh ya. Tangan kanan. Fabian Sachel Matondang. Aku membaptis engkau di dalam nama Allah Bapa, dan di dalam nama Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus, dan di dalam nama Roh Kudus. Amin. Tuhan memberkati engkau pada saat memasuki kerajaan-Nya sampai selama-lamanya. Amin. Kami mengundang orang tua untuk bangkit di tempat. Mari kita berdoa. Ya Tuhan Allah, Bapa kami dalam Yesus Kristus, Tuhan kami, kami telah menyerahkan anak-anak ini kepada-Mu, dan Engkau telah menerima mereka menjadi anak-anak-Mu melalui baptisan kudus ini, agar mereka menjadi warga jemaat Kristen di dunia ini dan menjadi pewaris kehidupan kekal. Curahkanlah kasih-Mu kepada orang tua mereka. Kuatkanlah mereka untuk mendidik anak-anak ini supaya hidup sesuai dengan kehendak-Mu, agar mereka bersama-sama mewarisi hidup yang kekal. Amin. Jongjong ma hita, amang inang. Taendehon ma Buku Ende nomor 6 ayat 2. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami, peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom, pasupasu ma i jala ramoti, asa huhaporseai hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim.